оппозицин блогеро Абдурахманов Тумсос Фейсбукера шен пена тӀехь ма-дарра дийцина шена динчу тӀелатарх. Цо бахарехь, кхо бутт хьалха иза дехьаваьлча, Швецерчу Евле гӀалахь дина ду зулам. Блогер вижинчу заманчохь жӀов етта волавелла цунна тӀелеттарг. Цуьнан карара охьайоьжна жӀов караеанчу Тумсо аьтто баьлла иза эшо. Цул тӀаьхьа дийцина зуламхочо шен Ӏалашонех а, ша хьан ваийтина а. Кхайкхина баьхкинчу полисхоша юьхьанца бехке винера Абдурахманов стаг вен Ӏалашонца тӀелетта аьлла, амма кхо де даьлча блогер бехказаваьккхира. Карладоккху, чиллан беттан 26-чу дийнахь вевзаш воцу стага тӀелетира Европехь вехачу блогерна Абдурахмановна. ТӀаьхьа ницкъ бина бехк тӀелацийтинера шега аьлла латкъам беш Нохчийчуьрчу вахархочо Ибрагимов Якъуба чуелла апелляци къобал ца йина Москварчу тӀеман кхело. ГӀуран беттан 10-чохь Ростоврчу тӀеман кхело Ибрагимовна набахтехь даккха 19 шо хан кхайкхийра, Ислам пачхьалкх шех олучу тобанхойн куьпахь Ӏаморашкахь хилла бу иза аьлла. Ибрагимовс дӀахьедира кхелехь, тӀаьхьаеанчу шен нанна наркотикаш кхуьйсур ю шаьш аьлла полисхоша кхерамаш а тийсина, харц мукӀарло дайтинера шега аьлла. Цуьнан адвокаташа Москварчу тӀеман кхеле арз динера, хӀетте а апелляцин кхело жима стаг бехке ву аьлла тӀе а чӀагӀдина, Ростов-гӀалин суьдхоша бина хилла сацам хийцамца битина. Шемахь дина тӀеман зуламаш толлучу Цхьаьнатоьхначу Къаьмнийн Организацин йозуш йоцчу комиссина гучудаьлла, масех иттаннашкахь маьрша нах бойуш, кеманашца тохарш дарна Оьрсийчоь бехке хилар. Стохка шо юккъе даьллачу заманчохь Шемахь хиллачух арахецначу рапортехь дуьйцу Маъаррат эн-Нуъуман гӀаларчу базарахь а, Хас-Эвлахь мухӀажирш дӀатарбинчу хӀусамна а кеманашца аьхка шозза динчу тохарех. 42 стаг вийра хӀетахь базарахь, ткъа Хас-Эвлахь динчу тохаршкахь 20 стаг вийра. Тхайн карахь долчу тоьшаллийн бух тӀехь комиссина дӀахьедойла ю, оьрсийн кеманаш оцу инциденташкахь дакъалаьцна аьлла. ХӀора инцидентехь Оьрсийчоьнан тӀеман хӀаваан ницкъийн леррина тӀеман Ӏалашонаш ца хилла шаьш тохарш дечу хенахь. Цундела олийла ду, тӀеман зуламаш дара уьш, яздина ООН-ан эксперташа арахецначу рапортехь. Иштта бу Маршо радион хаамаш. ХӀорш, кхиберш шуьйра бовза таро ю шун тхан сайтехь а, социал машанашкахь а.